Luka kabu gara shiga, daw kaba 17, daw kaji 1 kaw na 6. Lani jan sha nang hpe sanit lang shut nhtawm, ngai myit malai lu ni ai, nga nna, sanit lang nang hpe bai ginnem yang gaw, shi a mara dat kau ya u, ngu nna tsun mu ai. Mara dat ya n chye ai akyang gaw, anhte shinggyim masha shagu kaw rawng ai, gawng kya ai lam langai rai nga ai. Tsawra la ai shiga madat ai nu wa hpunau ni e, anhte shinggyim masha ni gaw shut chye ai ni hkrai rai nga ga ai. Mara dat ya ai lam hpe ra taw ai ni rai tim, mara n kam dat ya hkat ai ni rai nga ga ai. Kalang lang Madu gaw masha ni hpe shut kau ai lam nga yang gaw, ngai shut kau ai mara ni hpe dat ya rit, nga nna chye hpyi nem nga ga ai. Rai tim, manaw manang ni Madu hpe shut jang gaw, mara dat ya na matu grai lit li nga ga ai. Mara dat hkat ai lam gaw Karai Kasang hte seng ai lam rai nga ai majaw, anhte shinggyim masha ni a n-gun atsam hte sha shakut yang gaw n mai byin ai lam rai nga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni shi Madu a ra sharawng ai lam hte nhtan shai ai lam ni galaw hkawm sa mat wa tim, anhte ni myit malai lu nna tawngban jang, galoi mung mara dat ya nga ai. Luka kabu gara shiga daw kaba 15, daw kaji 11 kaw na 31 kaw, kasha kaji mahtang wa, shi ang ai sali gumhtaw mahkra hpe la nna, kawa hte tsan ai de sa nhtawm, shi a gumhtaw ni jai shama kau hpang, jam jau hkrum nna, kawa kaw bai wa ai shaloi, kawa gaw gat sa wa nhtawm, kasha hpe sa hkalum la ai lam ka da nga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni myit malai lu nna bai wa jang, galoi mung mara raw dat ya na matu la taw nga ai. Kaja wa mung Madu n raw ya lu ai mara nga n nga nga ai. Madu Yesu hpe sat ai ni hpe pyi, shi mara dat ya lai wa ai lam, Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 23, kaji 34 kaw, shaloi Yesu gaw, Wa e, shanhte a mara dat kau ya mu, shanhte galaw ai lam hpe shanhte n chye ma ai, nga nna tsun da nga ai. Anhte shi a hpang hkan ai shi a sape ni, shi Madu zawn mara dat ya chye ni byin tai wa na matu, Madu saw shaga nga ai. Mara dat ai lam hte seng nna, sara ma langai mi shi a jawng ma ni hpe sharin shaga ai lam hpe garan kachyan ya mayu nngai. Sara ma langai gaw, jawng ma ni hpe shanhte ni mara n dat lu ai ni a mying hpe yangyi ntsa kaw ka nna la sa wa shangun ai. Jawng ma nkau mi gaw yangyi si, masum, mali, manga, nkau mi gaw kru du hkra la sa wa ma ai. Sara ma gaw jawng ma ni hpe, dai yangyi ni hpe gun hkawm ra ai ngu tsun wu ai. Jawng ma ni gaw, kadai ya du hkra gun hkawm ra na ta ngu yang, bat mi tup gun hkawm mu, ngu nna sara ma tsun wu ai. Jawng ma ni gaw, jawng sa jawng wa, sa ai sara shagu gun hkawm ma ai da. Hkawng masum ya nga yang, yangyi si nkau mi yat ai majaw, manam wa ai. Bat mi hpring ai shaloi, sara ma gaw jawng ma ni a yangyi si ni la nna, matsa bang ai ka kaw sa bang kau ya ai da. Sara ma gaw shanhte ni yangyi si gun hkawm yang kaning nga ai ta, ngu nna shi na jawng ma ni hpe san wu ai. Dai shaloi jawng ma ni gaw, atsawm sha n lu kasup ai, gun hkawm yang li ai, yat wa ai majaw manam ai, atsawm amai rai n lu nga hkawm ai, ngu nna sara ma hpe bai htang mu ai. Sara ma gaw, masha ni hpe mara n dat ya yang gaw, nanhte ni yangyi si gun hkawm ai hte bung nga ai. Dai majaw, nanhte ni mara n dat ai sha hkum gun hkawm mu, ngu nna shi na jawng ma ni hpe sharin shaga wu ai. Madu Yesu mung anhte ni shada da galoi mung mara dat hkat ai lam hpe aja awa shadum nga ai. Anhte ni mung Madu Yesu mara dat ya ai zawn, anhte shada da galoi mung mara dat hkat chye ai ni byin tai wa hkra shakut hkawm sa nga ga. Madu Karai Kasang mung anhte hpe mara dat lu na chyeju n-gun atsam jaw ya na rai nga ai.